Kardom, Time News TV along pen neli birta thanbangpi, neli men Puja Terangpi, lason non birta angton pen arju-ik tha. Sonsi Duarbagori 26 constituency keparlo Dolamara Dipluso arat atum kedamtang arni pen poisa chirungsi Dipluso alangroi along dolong kimlo. Bangso pen ajok rat kacheleng joikhelo. Setame non abangke arve kethe pupu the thepai kumai che-an pin lang kethe. Bangso pen ajok dolong lang ponrai. Dipluso Dadhora arat atum Dolamara hithi an kevangji aphan akesung theta thangjanglo, lasi Dipluso Dadhora arat pen Duarbagori 26 constituency education EM Richard Tokbi aphan kachiningri pon ke prapjin pen dolong kekimji aphan nangrap-ik tha. Athema lo charli osomar atum kedam kevang karsiksak dokoklo. Lang pangkai pen amat lasi penap angbong dolong kekim longji aphan nangrap-ik tha pusi rat atum pen chiningri pon. Lapen do-an Duarbagori constituency BDC chairman Sarkoi Rongphar aphan setame Dipluso arat pen chiningri pon ke nanghumri-ik ra dolong abang penap angbong kekim longji aphan nangrapdun-ik tha pusi hadak arat pen chiningri padopon. News Desk Report, Time News Diphu. To tangte nangtum aphan nangarjulang, kopi athesi nangtum abike pen ajat pen langroi along chington pronglo? Netum ke lapu henlo, mane pu kedai aphansi chesiklo, tuve apor arve kejang thepatpik pen ajok, lang thepik pen laso chatai dolong netum Rombe Rongthak amonit chingrumsi kimlo. Amat ke tuve apor abang ke lang thepik pen ajok adolong abang lang ponpidetlo. Lasi non abang ke netum ipar pulo, bike ta par-elo, ikeng pen seme par-elo. Lasi dak Duarbagori EM, Education EM Richard Tokbi aphan alangphan chiningri lo pen lo, netum aphan la kedam kevang. So dak pini an sitame school, osomar atum sitame school dun-edetlo. Lapente non netum dak un-edetlo. Apotsi la lason thakthak dolong itum la kekim ke netum masi kadokave kimpo, lasi kadokave lahai nangcherap dun aphan si alangliphan tame chiningrilo. Nanglitum lapen laso dolong aphrang kekim nanglitum rong pensi kachirung ma mate mami nangkerapdun nanglitum aphan? Rong pen tame itum bike kedo atum an rong pen chirunglo, lapente ladak itum Duarbagori la chairman sir sitame nangcherapdunlo, lapen town committee chairman sitame cherapdunlo. Lasi netum la kadokave cherap cheri pensi dolong patanglo. Tangdet pen chiklo jon an ma hopta ko-an la keteroilo? Chiklo jon an bak si dolang. Chiklo jon bak si dolang di. Nangli men chethanji ma? Neli men Umor Terang. Umor Terang. Nangli la dak Dadhora ma nangli rong? Oh, Dadhora.